Fii haalaaji wanno fii Mamma Jam. Banni mi hay ko yaano o boobo an. Banni mi huppo yaano o boobo an o. Si fow yiɗaa, min miɗo yiɗi. Miɗo weltori. Hey, ɓiɗɗo no way wo no way ko ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo si heɓaama, janko. Neene an jaara. Lekki wota mi aanu. Lekki ta mi yenne. Lekki wota mi miijo. Eyo ma kanŋe mo an. Ee, banni mi tewtanooki haalaaji yo haalaaji. Hara hannde. Neene. Min se, ko honɗun? Honɗun mi haalani? Hey, hiɗa maƴƴina lan. Maƴƴina, parce que min tigi mi huulii ɗi haalaaji ɗo, enen e Guinée ɓe jinna. Haalaaji honɗi nanuɗaa? Miɗo juuli, miɗo waɗde hatta yaa. Kono ko fii Mamma Jam tun mi nani ɗo. Hi? Kusay mi nanaali ɗo. Ko kanko yehi, ko jananiri, ko maa mi toranoo mo Allah. Menen kam miɗen fodde du'a. Mi waɗa e Fatiha laawo. Min woni, miɗen fodde du'a. Neene, o du'a mo mi nani ɗo, hiɗon du'o ɗo. Allah waɗan on ɗum ɗo jam. Ko du'a hombo nanɗaa? Ko mi nani goy, mi nani naa mi ko mi jimmoto jemmaata ko sambur ma. Hiɗa waali, hiɗa piisoti. Hi? Ko ɗon mi jooɗoto, mi jannga, mi jannga. Wonde a maƴa inna neene, mi inna yo. Inna ene neene. On faalala ñaamo, inna e boobo. Mi ñaama ma fii honɗun? Innon ko goɗɗo yo woo, hiɗon mocca lan, hiɗon mocca lan tun. E waddi ɗun kay waddiraali ɗun. Neene. Iyo. Fii Mamma Jam, fii hoppi, fii yooli, fii danki. Neene, Allah waɗan on ɗum ɗo jam. Ɗum ɗo, ɗum ɗo. Yo Allah waɗan on ɗum ɗo. Fii ɓiɗɗo feetinay. Si a anndaa, fus si a anndaa. Daande maa no piɗɗoo ɗon nde heewi tef, fus si a anndaa nii nii. Ɓay non a anndaa, yo Allah okkore dewgal anndina ma. Allah anndin en. Yo Allah anndin en. Neene o enquête mo men woni ɗo waɗde, yo Allah walloya on dey. Yo Allah walla on. Hara on enquête mo men waɗi ɗo. Hara de tawaali koko men, koko tawa sike koko men faalaa ko, naa koko men woni ko nanude. Mo men enquête mo. Si naa ɗum neene, wallahi billahi, mi yedday on. Wallahi billahi, mi yedday on. Mi haala, mi eni lan, mi haala. Hara ko annde ñande mi lanni haalde. Ko nden ñande non. Hara ko nden. Ka mi artuno, mi ɗaɓɓitii ma, haa mi ronki. An jooni mi wata, sike mi heɓata opportunité yahugol ka mon. Ko maa tun fotten e laawi, ye yewtu. Min na yen ƴaw ka oto mayen. Jooɗen e restaurant, waɗi yewten ɗum ɗo e ɗum ɗo. A jaɓataa fii on. Min le ko an mi yiɗi, sa mi acci rewɓe fof leyɗe Porto mi ari ɗo. He, ko an mi jombata, ko maa mi jomba ma. Ko an mi jombata, forcé ko an mi jombata. A yiɗi mi? Miɗo yiɗu ma fii dewgal sunna e farilla. Hey, ko honɗum woni yirde gitane? Hi? Haala, neena, ko honɗum woni yiide ni? Ko honɗum mi wi ma? Ko honɗum mi yeetino ma? Mi yeetanooki ma mi yiɗa yiidugol ma o? Ko ɓay baaben an okkino lam. He, toggana ma! Ta ɗum fillo. Mi yiɗa nani. Mi yiɗa nani. A nani? Si tawi ɗa mari étageji, ɗum ko haaju ma. Si ɗa mari jawle, ɗum ko haaju ma. Si ɗa mari darɗe labaaɗe, ɗum ko haaju ma. Min ɗum na, mi roppitaaka e. A faami? Mi okkata ma o hannde, mi okkata ma o janngo. Hey, na ñiga. Na, nammu ko to ɓeydo la balɗe ma. Baaben mawɗo non kadi, acci Allah non kadi. Alay! Mor, ko ɗum woni ɗum? Mi sikki non. Hey, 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 hey. Mi lanndino ma. Mi lantaaki ma hay ƴii. Jawle maa ɗen, otooje maa ɗen, yaare ton. Min haa hannde mi hollaali ɓe jawdi. Mi inni, kala ko marɗaa, yaaru ton. Mi miilaaka goy. Mi hollaali on miile. Min mi miilaaka goy. Min nan lo miila. Min si tawi jawle no ton, ma étageji no ton, je m'en fous. Ɗum ɗon fof miɗo jaɓi. Yeru nen kalkal mi heɓata kalka suudu. Ça me suffit. Haa hannde mi neldi on hay 1000 francs. O no mi haalante woni, si tawi a sikku ko ɗum ukkata lan e mum. Astaghfirullah. No mi haalante dey woni. Ko Allah okkata goy. Ko Allah okkata. Haalante dey woni. Si a sikki Ko ɓaa haray ɗum ɗon no ɗon, ɓaa haray lan anndi ɗum no ton. Wata ettu ɗum ɗon jooni janngo adda ka an. Sikka min ko mi miilaaɗo. Je suis pas de César, je suis pas de César, je suis pas miilé. Non, jamais. Faami? Et puis ma fille, il faut les laisser tomber. Min ko dewgal mi faalira on. Je refuse. Ko dewgal sunna e farilla. Je refuse. Okke lan. Forcé. Jomba mo fii Allah e forcé. Forcé. Kono hari baabe makko. Awa daro. Ko mo yecci baabe makko? Ko mo yecci baabe makko? Ko min acciti endu, endu si o maɗɗi endu goy. Faami? Awa ñande mi yii tappere ma min ka an ɗon, mi taƴa e nder koyɗe ma ɗe ɗiɗi kam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yimɓe no faalira lan bawwo ban. Mi fewtita goɗɗo, mi wi'a miɗo faalaa mo dewgal sunna e farilla. Mawɗo makko daro innugol nii e nii e nii. Kono mi waɗi. Ka kono mi wuji. Mawɓe. Si on hokkino lan on ndaaro, mi change e no ngurdam mon. Ah! Non, c'est pas possible. Non, c'est pas vrai. C'est pas. Baabe, a noddii lan? A tigi tigi. A lanndike si mi nawni. E si mi weela, est-ce que souci honɗum mi mari? Mi alaa souci fus. Mi anndi ka ɓiɗɗo an halal. Ko halal. Mi mantorte, mi yewta ma kadi ko woni nder ton. Kono souci fus mi alaa. Ka ko honɗum sikkuɗaa aran ɗum? Bon, hay min tigi mi faalno yewtu hanno. Parce que na yiɗi ɗo piiwoy goo nii nii, alaa o faamude hakkunde mon e bureau on quoi. Souvent mi nana ɗo rumeur ji, souvent par koto. Koto ma? Koto an tigi. On no addude ko ñaame, mo addi otooje no dogineede. Cuuɗi ɗi o darni ley toodi, na woni seerude an to suudu makko du. Aɓe. Mi faala laɓanan ɗo. Haalno lan gon kan. Yeete lan fii koto. Koto ma ko koto ma himo ka leyɗe. Himo addude mbuuɗi neene ma fewjano ɗi yaarata, mi yewtira ɓaawo. Ko mi hollaa wo mi yi'a ɗum, ko mi hollaaka wo mi potto. Ko fii honɗum ko neene an fewjata, ko kotan addata ko chaque fois? Ko fii honɗum ɗum? Na onon fewjata. A anndi, piiji ɗin ɗo, no yiiruɗaa goɗɗo wo ko non jogitortoɗaa mo. Hakkil kin, tout le monde sont pas égaux. Baabe. Hakkil goɗɗo no yiiruɗaa hakkil goɗɗo wo jogoro mo non. Baabe. A nani? Baabe. Neene ma neeɓaari ko fuɗɗii bewde. Ko fotti e mum wo kare an non tawirta hara o fottaari e henndu jinna. Neene ma bewi. Neene ma o bewi. Mi ŋalɗu tun non ko honɗum bewni mo. Sa yii mi suusataa wolde fii ko ari ɗo. Ɗee baafe ɗe waɗaaɗe caméra ɗe koto ma addi fii ka étage to. Mi wowlanii mo ɗo ko honno ɗe waɗtee. Wo si miɗo anndi fii mi ittu hunnduko ma, miɗo anndi aɗa ka chambre ma to. A nani? Ko non ɗin discussion ji à chaque fois. Chaque fois onon ko problème hakkunde ma. À chaque fois ko fii koto an discute to, on discute ta fii amen. Ko fii koto an tun yewton ñande o ñande. Anndi ko on mari mbuuɗi. Anndi, anndi, he, piwum, piwum ngo dérange lan, dérange lan moƴƴa non. Awa wowlanin ɗum. Baabe mi faala yo laaɓano. Koto an ko honno o sifori. So haalnaan lan gon kam yalta e galle. Hara yaani ni. Koto ma. Ko ɓiɗɗo an. Kaa ko honɗum nan ɗon? Ko ɓiɗɗo an halal wa halal. Anande? Ko min janni koto ma. Haa o gañi o l'autorisation makko o yehi. Ko min finansi mo haa o woni ko woni ɗo. Ko min kadi soodoy mbeewa fembi koto ma. Ko ɓiɗɗo ma halal. Ko neene gooto baaba gooto. On fof ka muusata lan ɗon ko ɗon o muusata lan. Ka jiwun ko muusata lan ɗon On foppu ko nokku ngootu muusotolla. Onon ɓiɓɓe ɓen on jilla. On jilla. Baaben. Baaben. Wata ɗum waɗe suusi. Baaben, mi accita école on sabu ɗum. Parce que mi yaltay ɗo. Wata waɗu ɗum. Mi yaltane on ɗo. Min a perdini lan haray. Min ko an woni ɓiɗɗo an on haray a perdini lan. An ɓiɗɗo an gorko on si a yalti haray a perdini min baabaajo. Haray ko min perdi, wanaa gooto perdi si wanaa an. Aduna hawjantaake ko a ɓiɗɗo gorko. Ɓiɗɗo gorko jogoto ɓernde ɓiɗɗo gorko. A nanii lan? Anndi ko min faala? Mi annda. Ko on arrange on problème. On problème woni ɗon hakkunde mon ɗon. Onon e Biran.